ЛъугӀун мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана ГӀисабичӀеб рагъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Нилъ рукӀана бицунаго щун, АхӀулгохӀда кутакаб захӀмалъиялдеги щун, имамги гьесда цадахъ ругелги ругеб къоялда тӀаде щун рукӀана нилъ. Гьанчи имамасги муридзабацаги гъура рукӀарал тӀаде рачӀунеде данде рукӀарал щулалъаби. Нилъеца абукӀана рачӀун гъоз къо бакъинегӀан атакаби гьарун гъоз риххарал, муридзабаца къаси гъуцӀи гьаруланила. Гьанчи уже яхӀ хун, кваназе жо гуро, рекъезе жо гуро, гъол цӀи гьарулелги тана, гӀадамалги дагьлъун руго. Имамас жинцагоги уже цо руководительлъи гьабулебха гъоба рагъалъе приказал кьолеб, гьединаб жоги имамасги тана уже гьабулеб. Живгоги имам гьадилан цо гъолъул бербалагьиялда вукӀинчӀон, обычный рагъухъан гьадилан гъозде гъорлъеги лъун байбихьана гьанчи гьанир хвелинги абун рагъизе. Цинги гьедилан уна гьеб къоялъги цо тӀаде рачӀунел нахъе кьабизе, имам уже хвезе лаген гъове арав, Аллагьас чӀаго нахъе тун нахъе вачӀуна. Гьанчи гьеб сордоялъ бихьинал, руччаби, лъимал рещтӀуна гъуре кӀкӀалахъе. Ва АхӀулгохӀалдаги гъолда аскӀоб буго цоги гохӀ, нух гьечӀеб гохӀилан абула гъолде, гъозда гьоркьоб бугеб кӀкӀалахъе рещтӀуна. Гьанчи цинги гъуре рещтӀуна имам, гъове рещтӀунаро, жив гъове рещтӀинечӀила абула имамас, имамас цо цадахъ 10 рагъухъанги вачун, цо тӀаде рачӀунезе, цоги цо засада гьабизеги хӀадурлъи гьабун, гъодин вукӀуна имам. Цинги вачӀуна Унцукулалъа ТӀагьир абурав мурид, гъос гъов вачӀун цинги мун валагьулар рукӀана жал гьанже лъагӀан. Гъов валагьизе ккейги буго цо рахъалъан, уже гъол гӀурусалги гъуре тӀаде рачӀун АхӀулгохӀде, гъура муридзабиги гъураги гӀадамалги гъов рикьа риххун руго гъураса. Гьадин цо позициялда, цо бакӀалъила гъудин гьечӀо гъол. Гъол тӀаде рачӀинаго цо цо рахъалъе, цо цо рахъалъе тӀурун гьагъадилан руго. Цинги мун валагьулар рукӀанила жал гьанчи лъагӀан, гъура гъоркье рещтӀаразулъ ругила лъикӀалан чагӀи, мун вачӀинанги балагьун, духъги балагьун чӀаралха. Хадув имам разилъула вукӀунар гъове рещтӀизе, хвезегӀан вагъизе вугила живила абун. Цинги гъо ТӀагьирица гӀемераб хабар бицуна гъосде, гьарула гъосде, гъос абула гьанчи гьенив мунги хун, алдаса дила мун нахъеги хутӀун, гӀадамалгун, халкъгун цадахъ мун кӀиналъулъ цӀикӀкӀун лъикӀлъи бугила. Гъодин гъос абидал имам, нилъеца гъура гъозул АхӀулгохӀда рукъзал гӀадал жалги рукӀана гъоз гьарун. Гъодин жиндирго рукъ букӀараб бакӀалъе уна гъовги, цинги гъосул имгӀал вукӀана, нилъее гьанив цо чанго бакӀалъ вачӀинеги вачӀун вукӀана Бартихан абун. Гъов вачӀун гъосде аскӀове, гъос абула, имам Шамил, дуца щиб дила гьабизе бугеб дальше ха, действие. Гъос абула цинги, жив гьанив чӀезе вугила, гьанив тӀадго вагъизе вугила, гъоб къварилъухъе гъовеги жив рещтӀине гьечӀила, гъуре рещтӀани, гьаз тӀасан речӀчӀун бан гъура чӀвалила нилъ. Гъоб Бартиханица жинца гьединго абизе бугила, гъовги уна жиндирго рокъов. То есть гьанчи уже цо данделъун ракӀарун цо атака гьабиялъе я гӀадамал гьечӀо, я улъе положение гьечӀо, просто жеде-жедер позициялдаги чӀун, тӀаде рачӀаралгун рагъула, рагъизе гьагъадинаб нияталда руго гьанчи. Цинги кинниги имамас гъодин ният бугониги, хъвалебго МухӀаммад ТӀагьир-Къарахъияс, гьанир Салатавиялъа рачӀарал гӀолохъабаца гьаранила, хӀеланила имамасде, мукӀур гьавунила гъове рещтӀине. Гъодиланго ха имам нахъе хутӀиялъулъ лъикӀлъи бугилан абун. РещтӀуна гъуре гъоркье. Гьанчи гъоркьейин абун, гьанчи хъвараб жоялдасан бичӀчӀуна гъуре ва гӀор буго ха, нилъеда лъала андийский кайсо буго гъоба. Гъолъухъегоги рещтӀунаро, гъолдасаги дал рорхатги рукӀуна цо нохъо гӀадаб бакӀ, гъоба букӀараб цо гъодинаб бакӀалъ рукӀуна гъол. Цинги имамасул хъизанги букӀуна, гъоба цоги гӀадамалги рукӀуна. Гьенибги гьез лъабго къо бала. Гьелдасан гьанже щвезегӀанги нилъеца бицунаги букӀана, гьаб цо къойила, лъабго къойила балеб гьеб заман буго, квенги гьечӀогун бала бугеб заман буго гьазабха, кваназе жо гьечӀо гьазул. Гьагъадинан рукӀуна гъол. Гьанже цинги гъоба цоедагӀан заманги бан, гьел Гьанже имамас гъозда лъазе абуланчи гъораг-гъора рачӀунги жо кколарелъул, гӀадамазда лъазабула, доб рагъизе ругила хвезегӀан. Цинги рагъизе кӀоларелъуре щведал дила гъоре гӀурулъе кӀанцӀизе ругила пленалъе инчӀогун. Хадув вачӀун цояс имамасе зигар абула, дов гъосул имгӀал бартихъан шагьидлъанила абун. Имамас цинги гъоб жо абула, гъозде абула гъос, нужеца жинде гъоб зигар абичӀо, нужеца абейила, Аллагьас мунги гьесда нахърегӀизавегилан, гьедин гьарейила жинде, жинде гьеб къваригӀун бугила. Цинги гьанже гьенисан уже къватӀие рахъана, рахъине рилълъанхъун ине кӀолевгӀанаги чагӀиха. Цо 30-гогӀан чи вукӀуна гьениса къватӀие рахъун инаго. Гьанже дора тӀад хутӀаралги рукӀана пленалъе росарал гӀемерал чи. Цинги 600-гогӀан чи довасан пленалъе росана. Гьаниргоги лъукъарал цо ине кӀоларел гъорагоги хутӀана. Гьанже цо дорехун щварада бичӀчӀине, нилъ гьанисахун инаго, трасса бугоха. Цинги доба туннель буго. АхӀуго хӀалда гъоркьан бахъараб туннель буго, нилъеда лъала доб мехалъ я нух, я туннель букӀараб гурелъул дол. Гьаб АхӀуго хӀалда нахъасан гьаб гӀорлъ ракьандасанги рачӀун, гьадаб нилъер рахъалъахун доб туннелалде жанире, туннель бащалалев гьадаб бакӀалъе рахуна гъол цинги гъоб гӀурул ракьандасан. Гъоба цо кӀудияб бицатаб гӀерги лъун, гъолдасан тӀоцеве щив вахинавилан абун вукӀуна, гъов имамасул вас вукӀуна Гъази МухӀаммад цадахъ. Цинги гъовги вачун вахине чи ватичӀо гъоваха, дов вахине, гъовги вачун. Нилъедаго бичӀчӀи, нилъер цоги налъану киналго руго загӀипго, ракъун, къечон, лъукъун, гьагъадилан руго киналго. Цинги имам живго, мугъзада гъовасги лъун, цинги гъосул хьиталги цабзаца ккун, имам вахуна тӀоцеве тӀаде. Цинги цогиялги рахуна киналго тӀаде щвезарал. Гьанчи доб АхӀуго хӀалда сверунги рукӀана, оцепить гьабун лабухъе букӀана гъоха, цо чанго круг букӀана гъоба. Лъезе рес бугебщинаб бакӀалъ, блокпостал рукӀана гъоз лъун. Дораса къватӀире прорваться гьарун унел чагӀи кквезе. Гьанчи гьал ина ругеб рахъалъанги, гьале гьаб нилъер гьанчи нух бугеб рахъ буго гьаб, гьал ина ругеб бакӀ. Цинги гъобаги гьанчи нух бахъулаго гӀатӀида мукӀанги, цебе гьадин кьуру букӀараб бакӀ, гъораги цо-цо ритӀаллъаби рукӀуна, цо гьитӀи-гьитӀинаб бакӀал. Гъодинал чанги бакӀалъ ритӀаллъи бугеб-бугелъур, гӀурусазул гъора лъурал рагьухъаби, постал ратула гъозда дандчӀвала. Гъодилан рата-ратаралгунха рагъулаго, гьаб буго рукӀараб мех буго гьаб. РукӀараб мех буго гьал ина ругеб заман, къоракьида вообще-го рихьилароанищ гьал, чи рукӀараб мехалъ ина руго гьал. Цинги гьаз кинаб бугеб тактика? ДандчӀвараб мехалъ гъозу цо группа. Гьанчи речӀчӀизеги речӀчӀун сразу тӀасиялде бахъун яги автоматически гурелъха ярагъ букӀар. Гъоз цоги речӀчӀун, гьаз ругеб бакӀги лъазабун, нилъер муридзаби рахчулан кьуруда нахъа. Гъоз цинги цо залп гьабураб мехаца, гъоз цӀидахъан перезарядить гьабилалде цинги тӀаде кӀанцӀула. Гъодилан гьабула рукӀана. Гьанчи цинги цо очередной гьединаб бакӀалъ имамас абула, гьанчи рахчейила абула, гьанчи рачӀан цоги цо отряд тӀаде, гъоз речӀчӀилелде муридзабаде абула рахчейила. Гъозде гъодинги абун, имам живго гъо речӀчӀулезде аскӀовегӀан ккола. Муридзаби нахъегӀан, имам гъоздегӀан ккола. Цинги уже гъоз речӀчӀараб мехаца имамги уже вахчизе жеги успеть гьабун кӀунаро, гьеб мехаца имамасда аскӀове ккола Дилималса Султанбег абун гъосул мурид. Гъос цинги имамасда щвечӀун букӀине, имамасда цеве чӀола гъов, цинги гъова гъоб каранда гъоб гулаги щун гъова шагьидлъула, гьев Дилималса Султанбег абурав мурид, имамги хвасар гьавун. Цинги гьедилан дандчӀварал гьеб тактикалда гъоз речӀчӀизан рахчун, речӀчӀун лъарабго перезарядить гьабилелде тӀаде кӀанцӀун гъол риххизарун, гьагьадилан руго продвигаться гьарула. Сахал гьадин цо цадахъги гуро, нилъецан цо 30 гӀанчи къватӀив вахъун вукӀана, гьадин рикь-рикьунха цо цере-цере ун-ун. Гьанчи инаго цо бакӀалъе щвараб мехалъ цинги нахъа хутӀарал рачине, хъизан-лъималги жоги имамасул гъора нахъехун хутӀун вукӀун, имам цин живго инав вукӀун нахъа хутӀарал рачине. Цинги гъосул гъов гьалмагъ цадахъ кидаго вукӀун мурид Юнус ЧӀикӀаса, гъос абула, мун унгела, мун гьанив вукӀайла, жив гъолги рачун вачӀинила. Цинги гьедилан инеги вачӀуна гъов рачун гъолгун. Имамасда цадахъ вукӀунани хъизан ПатӀиматги вас ГъазимухӀаммадги. Цоги хъизан Жавгьаратги, гъолъул вас СагӀидги, гьал шагьидлъула дора АхӀулгохӀда. Вас СагӀидни гьитӀинав вукӀуна, 2 сон барав, хъизанги Жавгьарат, гъойги шагьидлъула, цинги васги хола хадув. Гъоло ахиралда гъол гӀемерал чагӀи доре тӀадеги рачӀун рикьа-риххараб мехалъ имамасдаса дорегӀан ккола гъол. Цинги гьав живго цинги ГъазимухӀаммадги гьитӀинав, гьасул букӀуна 6-анасеб сон. Гьасулги хӀетӀе букӀуна, гъоб штыкалъгун бортлъун букӀуна. Лъукъун цинги цо муридас вукӀунав горбода вачун вачуна. Гъов муридасдаги вукӀунав цинги жив гъове гӀурулъе реххела, дуде имамас щибилайилан абун букӀараб. Гьадин лъалхъизарулел лъукъарал чагӀи гъодин кӀанцӀила мухъосда абуларагӀун букӀуналъ гьитӀинав чиясда гъодин абула вукӀуна живгоги муридас гьитӀинав чи. Гьанчи дорасан ана, 30-гӀанасев чи къватӀив вахъинилан, леб нухдасан цо анлъго шагьидлъана муридзабазул. Гьанчи дорасанги рорчӀана, уже доб оцеплениялдасаги рорчӀана, гьанирехун рачӀина руго, гьалаб гӀор халаса гъоркье рачӀина руго, гӀор халаса гъоркье рачӀинаго кваранаб берег халаса раккула гьал. Гьанчи щола гьал цо доле доб кӀиябго гӀор, Аварскийги Андийский Койсу жобалеб бакӀалъе щвелелде, цо дагьал гьелде щвелелде бакӀалъе щвараб мехалъ, гьал цинги доб рахъалъе рахуна. Доб гӀор бахун дорехун. Гьанчи гьенивги имам кӀанцӀула тӀоцеве доб рахъалъе. ТӀоцеве кӀанцӀула, гъуваги цинги кӀанцӀизе гьанчини гъо кӀанцӀараб бакӀ бахчун буго лъеца, гъо ГЭС бараб мехалъ. Цебе гъо балелде бахъараб суратги буго кӀанцӀараб бакӀалъул. Цо-цо бакӀалъ абулеб буго, гъовго ГъазимухӀаммад горбодаги вачун кӀанцӀанила гъовила абун. Цинги гьав кӀанцӀараб рахъ гъоркьегӀан баккула кьурвалъул, гьав тӀаде кӀанцӀараб да борхатги баккула гъоба. Цинги гьагъадилан кигӀан ракъунги къечонги кьижичӀогонги лъида гъоругел, сордо-къоялъ рагъула рукӀара, гьеб бищун инсанасе къварагӀунеб лъабабго жоги гьечӀогон кӀудияб дефициталда гъувасги вачун, гьаб гъоркьа тӀаде дове кӀанцӀун тӀоцеве имам. Цинги добасан гъос гъобе кквезе жо бегьун, квар бегьун гъодилан киналго гьаб рахъалъеги рахъун гъоз. Гьеб баккула уже гьанчи нилъер гьанирехун лъагъо Чачаналъе рачӀине ругел. Гьедин рачӀине ккани, гъоло гьедин кӀанцӀун гьанирехун, гьаб берегалдехун рахине кколан гъол. Гъодилан гъорехун гьанирехунги рахун, рачӀинаго гьанчи рогьалил какги бана гьаз. РачӀинаго дагьаб хъахӀлъи рехараб мехалъ гьанчи дандчӀвана гьазда, гъубан лъеда лъала аскӀобехун ккола Генуб росу. Генуб росулъа мунафикъзаби ратула гъоркьчӀалда. Гъол доб рахъалъ рукӀунаха берегалъул, дорасан речӀчӀизе лъуна гъол гьазде. РечӀчӀизе лъуна, цинги имамасда цинги дора инсаникан лъала гъораса цо-цоял. Усул росуцоялъа хагъул, уса лъала гъораса цо гъос цинги гъоб ханжарги бахъун, гъобги хьвайзабулаго ахӀдолазе цинги гьав квегӀасул гьаб ханжаралъ нужее гьабулеб жо гьабилеб жо цо лъабго моцӀиялдасан щвелевлъун нужеде тӀаде. Гъодин гъов ахӀдедал цинги жавго гъосда лъараблъиги бихьана, цо хӀинкъун гъов тӀурула гъорасан. Цинги гъорасанги ина рукӀуна дальшеги, уже гьела ккола ЧӀиркъатӀисезул мугӀрудаса хун, гьанирехун гьанчи рачӀина руго. РачӀинаго, гьанчи нилъеца мукӀана цоги цебе гъоб АхӀулгохӀ сверун ккураб мехалъ, дов ЧӀиркъатӀисезул рахъалъа хун сверун ккураллъун рукӀана дов Мехтулинский АхӀмадханги Хунзахъа ХӀажимурадги. Гъозул бетӀерлъиялда бугеб горская милицияйин абун, гъол мунафикъзабазул армияха, 4000 хадув чи. Гьанчи гьазул отряд бачӀуна, гъолев АхӀулгохӀдаса прорваться гьарунгилаги рагӀун, хадур рачӀинарги чагӀи руго гьал. Гьалги щола гьазде гӀагарде. Гьаниб цинги МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалеб буго, Аллагьас гьабунила гьезул берал беццарунила, гьезда гьел рихьизе течӀила. Так гъозде аскӀоре щун вуго гьал речӀчӀараб чӀор бахунегӀансе расстояниялде гъозде аскӀоре уже щун рукӀун вуго гьал. Цинги цо лъалкӀал жоги ратун вуго гъоза, цин цо лъалкӀ тӀагӀунелъуреги щун, гьанир ратиларин гъойила ккун гъол ун руго нахъе. Гьанчи рачӀина руго гьенисан. Квеш хӀалакълъун гьедилан рачӀина руго, кваназе жо гьечӀогун, загӀиплъун, лъинги гьечӀогун, уже гъоб, лъеда абулеб цо махӀцараб хӀор жо, хӀайваназул лъалкӀалда жаниб бакӀарараб лъин, гъодинаб лъин цин гьекъолаго рачӀина рукӀанила. Цинги имамас цо абула цадахъ ругеде жинца лъикӀаб гӀарац кьезе бугилаха, нилъер мацӀалда абуниха, лъикӀаб гӀарац кьелила, инеги ун, лъинги балун, лъин босун вачӀарал чагӀазе. Цинги кӀиго мурид уна, цереги ун, кире ун ратанги ханчи, цо ицц жо батумалъа лъинги босун рачӀуна гъол. Цинги гъодин гъоз бачӀараб лъин щола гьекъезе. Гьанчи инаруго, дальше инаругон доба лъикӀаб расстояниелъа хавги дораса гьанирехун щвелелде, дов гьитӀинав вас Гъази МухӀаммад вукӀуна, вакъуца хола, вилълъанхъизеги кӀола гьечӀо, лъукъун хӀетӀеги унгев, имам Шамилца ваччун вукӀуна гъов. Цинги гъос абула чӀезе кӀвечӀун, гъосул бетӀер букӀуна, тенкела инсу бетӀерал. Гъос абула инсуде гӀемер вакъун, жиндир габуралъ бетӀер ккола гьечӀила. Цинги гьагъадилан рачӀинаго нахъеги Къасимихъалъ щвана гьанчи гъолоб гӀор бахунелъул, рогьалил как бан букӀаназ, гьанчи рачӀина руго, рилълъанхъун чӀечӀого Къасимихъ щвана. Нахъеги гъовас зигардизе лъуна вакъунгила абун, цинги имамас бихьизабула мегӀер. Гьада мегӀералъул тӀояре щведал дила мун кваназеги гьавзе вугила, гьекъезе жоги букӀине вугила. Гьеб буго жо гъос бихьизабураб мегӀер, гьаб нилъер Салатавиялъул мугӀрузул первый мегӀер букӀуна гъоб. Цинги гьагъадлан цинги гъоре щвараб мехаца гъоре мегӀералде тӀаде гъорахуна радакье. Радакье рахараб мехаца чода цояв вихьуланчи вачӀина. ВачӀина вихьидал, гьал рихьидал нахъги вуссун гъо тӀуризе балагьула. Имам ахӀдола цинги речӀчӀейила, речӀчӀейила гьесда. Цинги гъодин ахӀдеда гъов чӀвезеги чӀун нахъ вуссун вачӀун. Гьанчи гъов ватула цинги ЧӀикӀаса ГӀиса-хӀажияв абурав чи, гъов вукӀуна специально гъодилан чода квенги босун къватӀив вахъарав чи, АхӀулгохӀдаса рорчӀарал щал ругоинги ратанигила гъозие кумекалъе. Гъозухъцин квенги букӀуна, гъос киналго кваназеги гьарула, цинги жеги инеги ун, жиндирго цо къайдеги ун, гъуваса цинги цоги квенги бачӀун гьазие. Цинги имамас гьазул уже яхӀ хун цо-цо гъура нахъаго хутӀун вукӀуна. Рортун ккунха гъура уже ине кӀоларого. Ахъбердил МухӀаммадги вукӀуна, лъеда лъала кутакал рагъухъа вукӀана, бищун цевесавлавхъи имамасул гъовги уже гъува нахъа хутӀун вукӀуна. Гъовги вачине, цогиялги рачине, гъов чодаги витӀула имамас гъол, гъолги рачуна. Цинги гьаб буго хӀанчи ЧӀикӀасезулги, ЧӀиркъатӀисезулги, ГӀаркьухъесезулги цо мугӀруда гьоркьоб бакӀ буго гьаб где-то. Гьаб хӀанчи гьал щвараб бакӀ. Цинги абулеб буго, гьав ГӀиса-хӀажиявги дила хадув гӀурусада лъан, ас гьадинаб кумек гьабуралъиги лъан, гьавги хадув гъоз Сибиралде витӀун тӀагӀинавунила. Цинги гьас гьадинаб кумек гьабидал имамас гьасиеги киналго чӀикӀасезеги дугӀаги гьабула. Гьанчи гьанирги чӀун, гьаз дандбаланчи, щибда гьабилайилан абун, дальше кирехунда ина. Гьанчи батӀа-батӀал версияби рукӀуна щиязул, цоцазда лъайла МелъетӀалде. Доз дила вачӀарав гьобол нахъ чӀваларила, доре ани лъикӀ букӀина нилъее. Цоцазда абула, ГӀандире лъайла, дозги вачӀарав гьоболги цӀунулила, лъикӀал чагӀи ругел гьедин абун. Цинги киниги хӀукму ккола кӀийидеги рикьун, Ахъбердил МухӀаммадги цоявги, цо къокъаги ха, Гьигьатлъе ине. Гигатлийилан, гӀурусаз Гигатлийин абун, Гьигьатлъе, ЦӀумадинский районалъ росу буго, гъоре ине, цо часть. Цо группа цинги имамгун цадахъ гьанире Чачаналъе рачӀун. Гьедин хӀукму абулас цинги. Гьанчи дорасан гьанчи уже имамгун рачӀина ругезул. Имамгун рачӀина рукӀуна, хадур цо гӀурдада гьаза цо гӀолохъанчи ватула. ГӀияда вугев гӀолохъанчи ватула, гьав ватула цинги АхӀулгохӀда эмен хварав вас ватула, АхӀулгохӀда эмен шагьидлъарав вас, гъосги цинги гьазе гьоболлъиги гьавула, гӀиялъе жоги хъун, цинги кваназеги гьарун. Гьеле гьенире щвараб мех, гьеб баккула 9 сентябрь буго гьеб 39-й годалъул. Гьениб гьезие цӀилъула Ражаб моцӀ. Гьеб соналъул Ражаб моцӀха. Гьанчи гьал щвана гӀаркьухъезул ракьазде. Дорасан рачӀинаго гӀаркьухъезул ракьазухъе щвана. Дораги гӀаркьухъезул гӀолохъаби дандчӀвала гьазда, гъора цинги цо киналго гьазухъанги рукӀунаро росулъ, цинги гъоз жедерго цо кули гӀадаб бакӀалъеги рачун, гъураги тун, квен-тӀехги бачӀун гьоболлъи гьабула гьазе. Гьаб заман буго уже, объявить гьабун буго уже Дагъистаналдаго гӀурусазул бербалагьиялдаги, мунафикъзабазул бербалагьиялдаги гъоркьуги росабалъ, гьал къабул гьаруни, росуго чӀунтизабизе бугила, тӀагӀинабизе бугила, гьагъадинаб хӀинкъи буго уже бачӀун. Гьелъ цинги гъодинаб ситуациялда руго гьал. Гьанчо гӀаркьухъез гъорасанги дальше рачӀинарго гъозги гьоболлъи гьабун, хадубги гьазда цо рекӀарав дандчӀвала. Гъов ккола имамас цинги рахчунги чӀун, гъов тӀаде щведан чӀун, гъосул чу ккун, гьадилан гъужа абидал, хадуб балараб мехалъ гъов ватула Данухъа ИмангӀали абурав чи. Гъов вукӀуна цинги Данухъезул кӀудияв цевехъан вукӀуна гъов. Гъосги цинги гъов цоцазда лъан, гъосги цинги жиндирго гъораги рачун, кӀиго къоялъ гъора тола гъов. КӀиго къоялъ жиндирго гъора гьоболлъи гьабулазе, гьаб уже гьадинаб гьоболлъи, уже регизеги щолеб, кваназеги гьадин отдых гьабузе щолеб жеги букӀинчӀо гьазул, гьаб первый буго. Гьан кӀиго къо баги бан дальше рачӀина руго. Гьанже щола цинги валеб Къасимихъаца дураса рагъарарал радакье щола Алмахъалде. Как раз рогьалил ахӀулеб мехалъ. Цинги гьениреги щун, балъго-балъго, щибниги чиясда лъазе течӀогун, гъулугъобгоха жалго гъорелъани бугелъулха росаби рухӀизаргилан абун. Цинги гъол гъора житарал чагӀазе къварилъи гьабунгутӀизе, балъго-балъго ина рукӀун гьал. Ина ругел чагӀи цинги цо лъедасго какие жо чуризе гъора чӀарал тӀаде рачӀуна цинги гьазде Алмахъазул гъов вукӀарав къазиги, цинги церехъабиги, гӀаммаб халкъги рачӀуна тӀадеги. Гъоз абула, рекӀун чӀола цинги имамасда жо кколарила мун, жедеца гьоболлъи гьабичӀун тӀасан ун. Цинги имам лъун гъозда бичӀчӀинавзе, жив гьенив чӀани щиб букӀине бугеб, цинги нужее къварилъиги бокьун гьечӀо, гьагъадилан гъозде бицине лъуна. Гъол гьедула цинги гьоболлъи гьабичӀого виччаларила, чӀаго жужахӀалъуре цӀадаре раниги, чӀаго цӀадаре раниги виччаларила. Гьанчи гъодинги гъол чӀараб мехалъ имамас абула гъозде, цинги росулъе жанире лъугьинарила, гьанир къватӀирго чӀелила, гьаниб гьабилила нилъеца гьабулеб жо. Цинги гъора чӀун гъоз гьоболлъиги гьабула, квенги бачӀуна кинабго гъозие, цинги лъикӀабщинаб, тӀадеги гъоз цинги регун, отдых гьабичӀогунги риччаларо гъол, охранаги лъун, цо гьал дора рачӀанигила, регизарула гъол. Регизеги гьарун, отдыхги гьабизан цинги гурони риччаларо. Цинги гьаб заманалда гьав гъов Гъази МухӀаммад гьитӀинав, нилъеца абураб лъукъун вукӀарав, гъов вачун вукӀуна, вачӀина ЦӀобокьа мурид вукӀуна, Мамашилан цӀар бугев. Гъов муридас цинги гъодова нухдасанго уже яхӀ хун гъосулги букӀун, гъос гъове ЦӀобокье вачуна, жиндирго гъове. Балъго гӀадамасе лъазеги течӀогун гъовеги вачун, кӀиго-лъабго моцӀалъ жиндирго рокъов вахчун, гъосие сахлъиги гьабун, сахги гьавун, цинги лъабго моцӀасан гьаниве Чечниялде имамасухъе щвезавула. Гьанчи къадиялдехун, къалъун хадур, где-то гьединаб мехалъ Алмахъалдаса рагъарула, уна цинги, уже къасиялдехун, маркӀачӀуда къасиялдехун, гьел щола Датих абураб чачаназул росулъе. ГӀурусалъ Датахила хъванги букӀуна, гьеб росулъе щола гьел, гьенибги цинги гьезие кӀудияб гьоболлъиги гьабула, цинги цо гъуваса, цо гъува житаврав чи вукӀуна, гъос рагӀи кьун букӀуна цебего, гъол сахлъани тушбабадаса имам Шамил жинца оц хъвезе вугилан абун. Цинги гъос гъоб оцги хъола гъодилан, гъозие гьоболлъиги гьабула гъоз. Гьанчи гьенисан хадуб имамас, гьениб щиб ккараб, кинес хӀалтӀи гьабизе даш гьенисан байбихьарабали хадубехун бицина, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.